Hello, magandang gabi po. Daytoyen iti tiyempo panagserbi tayo ti Apo. Siputan yo iti tiyempo mangrugrugin iti padto. Tumakdakes iti tiyempo baka bigla nga tumay ti Apo. Isu nga agsalukag tayo nga agserbi iti Apo. Ijay libro ti Mateo kapitulo 24 versikulo 1 aging ganat ti 8. Ijay nga mabasa yo dagiti sasao iti Apo itan agdaman ti padto. Kayen ko ipangag mo ebanghelyo iti Apo. Awatem kas manubot ti biag mo tapnon gloria magunod mo. Ijay Apokalipsis 13 verse 17 dito'y nga mabasa yo dagiti sasao ti Apo. Ijay nga maamuan yo panagmarka ni Antikristo kadagit jay nasukir nga tao. Ijay libro ti Mateo kapitulo 24 versikulo 1 aging ganat ti 8. Ijay nga mabasa yo dagiti sasao iti Apo itan agdaman ti padto. Ijay Apokalipsis 13 verse 17 dito'y nga mabasa yo dagiti sasao ti Apo. Ijay nga maamuan yo panagmarka ni Antikristo kadagit jay nasukir nga tao. Kadagit jay nasukir nga tao.